North East India tai laga first Vande Bharat train pabo, kuntu Guwahati aru Siliguri te New Jalpaiguri majote pulabo. Etu train toh hapta te 6 din pulabo. Kuntu pra 410 kilometers toh 6 ghanta te cover kuribo. Prime Minister Narendra Modi pra Thursday din te koa toh Vande Bharat train toh June moina pra state sob te punchi jabo lage.